Good evening, viewers. You're watching India Upfront, and I am Swati Joshi. Today, just one statement issued by Congress General Secretary Jairam Ramesh has ended up saying more than what hundreds of speeches, affidavits, and poll manifestos of the Congress leaders and party could have. After prolonged deliberations, a two-paragraph release by the Grand Old Party has made it official that Congress leaders Sonia Gandhi, Mallikarjun Kharge and Adhir Ranjan Chaudhary will not be attending the Pran Pratishthan on 22nd January. Congress has declined to be a part of what it calls is a political project of the RSS and the BJP, keeping in mind electoral gains. But the BJP has attributed it to the appeasement politics and pressure from INDI allies. I don't want to explain anything. Sir, जो statement दिया वही but Everything is in that statement. Nothing more than that. in the statement it said that BJP RSS event it is turned Ayodhya. That is true. That is very much true. Actually, they make it as an election campaign. प्रभु राम विरोधी चेहरा राष्ट्र के सम्मुख प्रस्तुत हो चुका है। इंडिया अलायंस ने सोनिया जी के नेतृत्व में, कांग्रेस के नेतृत्व में बार बार सनातन धर्म की उपेक्षा की, अपमानित किया और अब इंडिया अलायंस के नेताओं द्वारा प्राण प्रतिष्ठा के पुण्य आमंत्रण को ठुकराना उनकी सनातन विरोधी सोच को दर्शाता है। देखिए, धर्म आस्था का विषय है। भाजपा उसका राजनीतिकरण करना चाहती है। क्यों करना चाहती है? धर्म को आस्था का विषय क्यों नहीं रहने देना चाहती? आमंत्रण मिल रहा है, कौन जाएगा, कब जाएगा, ये भाजपा कौन सी ठेकेदार? भाजपा को ठेकेदार बनाया किसने? भाजपा को हम ठेकेदार नहीं मानते। इसमें कुछ भी नया नहीं है और ये तो होना ही था। कांग्रेस ने कभी अपने सहयोगियों के माध्यम से सनातन धर्म को कुचलने की, तो कभी सनातन धर्म को खत्म करने की बात कही। मैं इतना ही कहूंगा, आज कांग्रेस ने अगर प्राण प्रतिष्ठा की समारोह की बाइकॉट किया है तो साफ दिखता है कि हिंदुस्तान की जनता भी आने वाले समय में इनका बाइकॉट ही करने वाली है। Well, invitations to Congress top brass were given in person, but for Akhilesh Yadav, it came in the post. SP's reasoning was that it was sent by someone who was not known to him, and that's why Akhilesh Yadav denied. मैं इनको नहीं जानता हूं, न मेरा इनका कोई परिचय है। मैं नहीं जानता हूं, न मेरा कोई परिचय है, न मेरी उनसे कभी कोई मुलाकात हुई होगी। जो परिचय वाले हैं, हमारे व्यवहार में यही माना जाता है, जो परिचय जिनका होता है वही एक दूसरे को व्यवहार देते हैं। उनको निमंत्रण गया है, कोरियर से गया है। ये तो ठीक है कि वो मेरे को नहीं जानते होंगे, पर ये तो ऐसा कहना है कि मैं डाकिये को नहीं जानता या कोरियर पर्सन को नहीं जानता तो मैं उससे निमंत्रण नहीं लूंगा। निमंत्रण तो मेरा नहीं है, निमंत्रण श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र का है। उन पर 2024 का दबाव है, मुस्लिम वोट बैंक का दबाव भी हो सकता है। Well, remember, both Akhilesh and his wife Dimple Yadav have in the past shown an inclination towards attending the event. But when an invitation was actually extended, SP chief snubbed it. Ironically, it came on the very day that posters were put outside the SP office welcoming Lord Ram to Ayodhya, with Akhilesh Yadav's face on it. This ambivalence is precisely what is visible in Congress ranks. Just 2 days ago, Himachal Pradesh Minister and Congress leader Vikramaditya Singh said he will attend the consecration ceremony at the Ram Temple in Ayodhya. Nirmal Khatri, former UP Congress chief, has also agreed to attend. Also, around 100 Congress office bearers from Uttar Pradesh, including party state unit chief Ajay Rai and state in charge Avinash Pandey, will visit Ayodhya on the 15th of January on Makar Sankrant. And in Karnataka, in fact, the state government is organizing special pujas in the state-run temples on the very day when the consecration will happen in Ayodhya. It looks like the catch-22 situation has the opposition in a bind. They want to counter the leverage that Mandir may provide to the Bharatiya Janata Party, but do not want to bite the bullet either. The question now is, will this move benefit or backfire for the Congress party in the Lok Sabha elections? Let's open this up and go across to our guests.
We're joined by Guru Prakash, national spokesperson of the BJP. We have Ishkaran Bhandari, advocate, Vijay Shankar Tiwari, national spokesperson, VHP, Kamru Zaman Chaudhary, political analyst. We will also be joined by Tehseen Poonawalla. We have Anand Dubey, spokesperson of the Shiv Sena, on the broadcast with us. Good evening to all of you. I want to first begin with Kamru Zaman Chaudhary. Before everything else, is this not pure double speak on part of the Congress party? Because the High Command is not attending. Their reasoning is that we are abiding by the Supreme Court's judgment and we are honoring the sentiments of millions of Hindus who worship Lord Ram. But then others in the party are openly saying that they are going to attend the consecration ceremony. Are they not going against the sentiments of Hindus? Yeah, Swati, a very good evening to you and your viewers. First and foremost, let us analyze the fact whether the Ram Mandir inauguration that is happening is a religious event or a political event. If it is a religious event and the Congress party and its leaders have refused to attend, then I think it is wrong on our part not to attend the inauguration of the program. But the way the program has been designed, you know, it seems to all of us, rather Indians, that it is a political event. Why I say this? The four Shankaracharyas of the Hindu religion have refused to be part of this 22nd January inauguration. You all know all their viral video statements that have been there, and they have criticized Narendra Modi and Champat Rai, the Vice President of the Vishwa Hindu Parishad, for organizing such a program in Hask when the Ram Mandir is being, when the Ram is being consecrated out there in the temple. Let me finish, please. So what wrong did the Congress party do and what right did the Shankaracharyas do? No, because you're talking about the Shankaracharyas, two of them have released a statement saying that the reports that are doing rounds of them not being happy with the consecration ceremony is misleading. One of them is Swami Sadanand Saraswati. Another letter has been, or statement has been released by Sri Sri Jagadguru Shankaracharya Mahasamsthanam, saying that these reports that we are upset are misleading in nature. So there is a video viral. If you want, I can show it and telecast on your channel also. Okay. But don't give a skewed report to the nation. Okay, it's not a skewed report. I'm talking about how two Shankaracharyas have clarified their stand. Since you're talking about viral videos, it's important to put out this as well in public domain that two of them have said that these reports are misleading. Also, Kamru Zaman Chaudhary, what about those? I'm saying, what about those who are defying, in a way, this official stand taken by the High Command that they are honoring the sentiments of Hindus, abiding by the Supreme Court judgment? They are not going. Why are these people going? And why are you organizing puja in Karnataka? No, the basic question that I'm asking tonight is what wrong did Congress party do in standing with not going in an incomplete temple? What was the hurry? What was the hurry in the BJP organizing 5,000 workers from each parliamentary constituency at the cost of 50 lakhs rupees per constituency, budget being sanctioned by the BJP to bring them to Ayodhya? I did not ask you if what Congress party is doing is right or wrong. Kamru Zaman Chaudhary, my question was very specific. Of Indian voters. I did not ask you if this was right or wrong. My question was very specific. Is this not above everything double speak? Because if you are very clear in your stand that we are abiding by the Supreme Court's order and we are also keeping in mind the sentiments of Hindus and it's an incomplete temple, it's a political project of the BJP and the RSS, how is it that today Congress men are openly saying we are going? It is a very much an accepted stand by all of India that the Ram Mandir is being built on the orders of the Supreme Court. And each and every person, even the aggrieved Muslim side, has also accepted that the mandir will be built on that site, which was disputed, and once a Babri Masjid stood out there. But then what right does Champat Rai, the VHP vice president, have in telling that the Ram Mandir belongs to the Ramanand sect and not to the sannyasis, Shaivas or Shaktas? Okay, you're not answering my question. You're not answering my question, but you're raising multiple issues and we have panelists to address your concerns. Before that, since you said that the entire nation feels this way, and since that letter says we are honoring the sentiments of millions of Hindus who revere Lord Ram, who worship Lord Ram, let's listen into a couple of reactions coming in from worshippers of Lord Ram and how they feel about Ram Temple.
इतने दिन से हम लोग इंतजार कर रहे थे कि राम हमारे जो है अपने घर आए, उसके बाद अब आ रहे हैं, तो इसमें किसी को दुखी तो होने वाली बात ही नहीं है। असल में बात क्या है कि कांग्रेस जैसे जनता के मन में जो है रोम रोम में राम बसे हैं, रोम रोम में राम बसे, उनके रुधिर में भी राम घूम रहे हैं और कांग्रेस उसको एंटीडोट दे रही है तो अपना नुकसान कर रही है। उसमें किसी लगता है कांग्रेस को नुकसान होगा। नुकसान अब की बार साफ हो जाएगी। कांग्रेस का धरातल जो है इरेडिकेट हो जाएगा। वो कहीं ढूंढने पर वही थी, एक थी कांग्रेस। Tehseen Poonawalla also joins us in the debate. Tehseen Poonawalla, what about the sentiments of these people? And the Congress party and the opposition respects it. Who doesn't respect it? And Swati, whoever wants to go and has an invitation must go. Those who may feel that the temple is not completed, as the respected four Shankaracharya Jis have said, and feel therefore it is not the correct time to go, have a right. Now that does not hurt anyone's sentiments. The sentiments of this country and all these believers were upheld by the Honorable Supreme Court. May I just indulge you in 2 minutes? You know, this temple, this grand temple would have come up in 1992 had it not been for the BJP. The Congress in its manifesto of 89-90 said that we must build a Ram temple. Then the disputed structure was demolished. The Congress got in the ordinance in the parliament saying that at the spot where Lord Ram was born, a grand temple should be built and next to it a mosque should be built. Do you know what the BJP Vice President Mr. Bhandari said in parliament? And I quote him. He says in parliament, a temple will be built after courts decide, not by parliament. Had the BJP not delayed this 1992, this temple would have been built. The BJP is responsible for Lord Ram being in a tent. Now the temple is not yet completed, as Shankaracharya has said. So why is the BJP so eager that? Okay, but then Tehseen Poonawalla, tell me something. Even if BJP was not there, tell us about the stand that the Congress party took inside the top court, and then later we saw some corrections being made in it being withdrawn on the existence of Lord Ram. Was that not a delaying tactic? Excellent question. But Swati, may I just humbly tell you, you made one factual error. The withdrawal of the affidavit and the existence of Lord Ram was not on this particular case, but on the Ram Setu case. But I take as that may be. I agree with your point. I'm talking about Lord Ram, irrespective of Ayodhya consecration, Lord Ram. Absolutely. And I respect that. You're right. And I take your point. And the Congress has suffered politically for that. No doubt about it. Now, may I put something out from Times Now? You know, when Dr. Jitendra Singh, the current Minister for Science and Technology, was asked in Rajya Sabha on the Ram Setu, he said the satellites will decide, we don't have any evidence. But more than that, the current Chief Justice of India, Chief Justice Chandrachud, has asked the current BJP government 3 times, what is your stand on Ram Setu? Because that affidavit was withdrawn. What is your stand? You know, BJP just does not give an affidavit because Subramaniam Swamy, a BJP MP, said it should be declared a national heritage. Once again, what is the BJP doing? They're saying, what are they saying in Supreme Court? We don't know, we'll delay this matter to February. ऐसा कोई सगा नहीं जिसको भाजपा ने ठगा नहीं. Give me 30 seconds more, I won't speak more than that. Just 30 seconds more, I won't speak more. Just 30 seconds. Right. Do you know where Ma Sita was born? In the Pavitra Zameen of Bihar. Mahesh Sharma ji stood up in parliament when the Honorable Prime Minister was sitting and said, Ma Sita ki janam ka koi sabut nahi hai. Until now, they have not sanctioned the Ma Sita temple. This is the BJP. My dear friend Guru Prakash ji comes from Bihar. Ask him. This is what Mahesh Sharma ji said. Guru Prakash. This is how they've insulted. Guru Prakash, you know, how can this be a test of people's faith? If the High Command has decided not to go and others have decided to go, it shows democracy in Congress. They are okay with those who want to attend and have astha. How can it be a test of their faith? And he is also pointing out the double speak as far as the BJP is concerned. Please respond. No, absolutely, Swati. But I just want to remind my friends from the Congress party, April 3rd, 2014, Sonia Gandhi meets Shahi Imam Bukhari. Secular vote should not split. So asking Mr. Shahi Imam for Muslim votes is secular. Number 2, Sonia Gandhi hails the canonization of Mother Teresa, September 2016. So Sonia Gandhi is okay. It's appropriate for her to hail the canonization of Mother Teresa. It's okay and secular for her to go to Mr. Shahi Imam and ask for Muslim votes. And the same Congress party, you would very well remember, in 2007 goes to the Supreme Court and had the audacity to say, Bhagwan Ram kalpnik hai, Bhagwan Ram kabhi nahi the. And my friend from the Congress party speaking about Ram Setu, the Congress party time and again has said that Ram Setu has never existed. Congress party can host iftar parties.
Congress party can go to Shahi Imam. Congress party can hail the canonization of Mother Teresa. But the only religion, the only faith, the only Sanatan with which the Congress party and its leadership has a problem is Hindu dharma. हिंदुओं से कांग्रेस पार्टी को एलर्जी है, लेकिन मुस्लिम तुष्टीकरण करना है। 2007 प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह सेज इस देश के संसाधनों पे पहला हक मुसलमानों का है। तो कांग्रेस पार्टी का दूसरा नाम अपीजमेंट है, कांग्रेस पार्टी का दूसरा नाम हिंदू हेट्रेड है। कांग्रेस पार्टी को दिक्कत नहीं है व्हेन अ डीएमके एलाई ऑफ द इंडिया अलायंस से सनातन धर्म का समूल नाश कर देंगे, टोटल एनिहिलेशन ऑफ सनातन धर्म, दे डोंट हैव एनी प्रॉब्लम विद इट। दिस जस्ट शोज द ट्रू नेचर, true character and the tradition of the Congress party. Comes into picture, Tehseen Poonawalla. The Dharm Sankat comes into picture only when it is about Hindu Dharm. Also Tehseen Poonawalla, Guru Prakash is saying this is just appeasement. What I want to know from you, if this is appeasement, then why is the Congress party, also trying to woo Hindu voters by organizing these special pujas in Karnataka? Why don't you follow and honor the sentiments of Hindus there as well? I'll answer that, but I love Times, the group. I love the Times group because it's the best group in the country here. The Honorable Prime Minister, Sainthood for Mother Teresa, proud moments as Prime Minister Modi. Headlines. And I think Kamrul Zaman ji or Anand Dubey ji will remember in 2004, when the BJP lost the elections, Prime Minister Vajpayee went to the Jama Masjid Shah Imam. He didn't call him. He went there and said, ask them to vote for all the Muslims. And the Shah Imam issued a statement. I love how the BJP. But he is asking you about Sonia Gandhi. He is asking you about the refusal. इसको भाजपा ने ठगा नहीं ना। हम पूजा क्यों कर रहे हैं? The question is, आप क्यों पूजा करें? भैया पूजा के 2014 से यहाँ आनंद दुबे भाई बैठे, महाराष्ट्र से आते। I know him very well. क्या आनंद दुबे भाई 2014 के पहले पूजा नहीं करते थे? स्वाति, आप नहीं करती थी क्या 2014 के पहले पूजा? ये क्या? क्योंकि आपने आनंद दुबे को नहीं, ये तो आप अपनी पार्टी से, मेरा मतलब आप कांग्रेस पार्टी से पूछिए ना, आप कांग्रेस पार्टी से ये बात पूछिए ना, ये बात तो आप कांग्रेस पार्टी से पूछिए। और आनंद दुबे का क्योंकि आपने नाम लिया, आनंद दुबे, अगर मैं गलत नहीं हूं तो कुछ दिन पहले यूबीटी की तरफ से कहा गया था कि इन्विटेशन मिले तो जाना चाहिए। तो अब इन्विटेशन मिला है लेकिन उसको टर्न डाउन कर दिया, तो इसको लेकर के यूबीटी में क्या भावना है? नमस्ते। हमने ही कहा था कि अगर न्योता मिले तो जाना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी की अब क्या बारे में उसकी बात करें, हम जाना चाहते हैं, हमें बुलाते नहीं, उन्हें बुलाते हैं, वो जाना नहीं चाह रहे। तो ये देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी का इसमें कोई दोष नहीं है। भारतीय जनता पार्टी विशुद्ध रूप से राजनीति करने आई। भारतीय जनता पार्टी एक तरफ कहती है कि हमारा ट्रस्ट से कोई लेना देना नहीं है, ये ट्रस्ट का दायित्व है। अरे भाई, यदि ट्रस्ट का दायित्व है तो निपेंद्र मिश्रा जी कौन है? क्या वो पीएमओ में नौकरी नहीं करते थे? क्या वो इस समय ट्रस्ट के अध्यक्ष नहीं है? क्या किसको न्योता जाएगा किसको नहीं जाएगा वो देख रेख नहीं कर रहे हैं? हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि हमें न्योता क्यों नहीं। हम एज अ शिवसेना इतनी बड़ी भूमिका, आंदोलन में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका हमारी वो पार्टी रही जिसके बलबूते ये पूरा आंदोलन इतना साल जिया, उसके नेता को न्योता तक नहीं, मतलब उस 7,000 लोगों में हमारा नामो निशान नहीं। लेकिन और ये भारतीय जनता पार्टी के अहंकार की वजह से है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जानती है कि अगर जैसे उद्धव ठाकरे जी आकर बैठेंगे तो मोदी जी का आधा फ्रेम उद्धव ठाकरे जी पे चला जाएगा। सुनिए आनंद दुबे जी, जिस स्टेटमेंट की मैं बात कर रही हूँ, आपने सिर्फ उसका एक हिस्सा बताया, दूसरा हिस्सा तो बताया ही नहीं। देना चाहता हूं, कांग्रेस सोल इज हिंदू, कांग्रेस की आत्मा हिंदू है, जिसे इन्विटेशन मिले जाना चाहिए। अब क्या कांग्रेस की आत्मा हिंदू नहीं रही? अब जब ये ऑफिशियली कह दिया गया तो आप क्या कहेंगे कांग्रेस पार्टी से? उनकी आत्मा हिंदू नहीं रही क्या अब? देखिए पहले बात सुनिए, मैं शिवसेना पार्टी का प्रवक्ता हूं, कांग्रेस पार्टी का प्रवक्ता ही बता पाएगा कि उनकी क्या आपस। अरे पर ये स्टेटमेंट तो यूबीटी की तरफ से आया था, इसलिए लेकिन हम तो जाना चाहते हैं ना, तो इसीलिए तो कह रहे हम तो जाना चाहते, हमें न्योता क्यों नहीं है? जो नहीं जा रहा है के नेता यहाँ बैठे, जो नहीं जा रहा बाद में जाएगा, जो नहीं जा रहा हो सकता बाद में जाएगा, क्या उसी दिन जाना? अरे हम तो उस दिन आपके ऊपर भी लागू होता है, आप बाद में चले जाइएगा, उसी दिन जाना क्या जरूरी है? हम तो उस दिन रामलला भगवान की आरती भी कर रहे हैं, नासिक में दर्शन भी कर रहे हैं, पूजा पाठ भी कर रहे हैं, लेकिन हमें नहीं बुलाने के पीछे का कारण। कांग्रेस से कोई शिकायत नहीं है, इसका मतलब कि अगर कांग्रेस के आला कमान ने कहा है कि हम नहीं जा रहे हैं, और वो ये भी कह रहे हैं कि हम हिंदुओं के सेंटिमेंट्स का, उनकी भावना का सम्मान करते हुए नहीं जा रहे हैं, आपको कोई आपत्ति नहीं है?
नहीं तो हिंदुओं के भावना का सम्मान करते हुए वो क्यों नहीं जा रहे, वो तो उनके पार्टी के लोग बताएंगे। तो आपको वो एलाय अपमान होने करने के की तो नाते बात नहीं कर रहे हैं। ठीक है, एक एलाय होने के नाते आपको उसमें कुछ भी गलत नहीं लग रहा है, जो कि राम मंदिर मूवमेंट में इतनी शुरुआत से आप लोग साथ रहे, आपको इस कांग्रेस के इस बयान पर कोई आपत्ति नहीं दिखाई देती? मैडम, मैं सिर्फ सिंपल सा सवाल पूछ रहा हूं, हम जाना चाहते हैं, हमें क्यों नहीं बुला रहे? विजय शंकर इस पर आप प्रश्न पूछिए ना। कितना अन्याय हो रहा है? अखिलेश यादव कहते हैं कि वो जानते नहीं है आलोक जी को, आप उनको इनविटेशन भेज रहे हैं पोस्ट के जरिए। यहाँ आनंद दुबे जी की व्यथा सुनिए कि वो जाना चाहते हैं, उनको कोई इनवाइट नहीं कर रहा है। स्वाति, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र का कर्तव्य है कि सबको यथाचित सबका सम्मान मिले और सबको कार्ड दिए जाए, निमंत्रण पत्र दिया जाए, और निमंत्रण पत्र दिए भी गए हैं। आए दिन आप समाचारों में भी देख रहे हैं और छपा हुआ पढ़ रहे हैं कि लोगों को निमंत्रण कार्ड मिल गए हैं। लेकिन जिनको मिला है और वो नहीं जाएंगे, वो उनके हक का विषय, वो जाएंगे कि नहीं जाएंगे उनको सोचना है। लेकिन अभी जो चर्चा हो रही थी, मैं उसकी बात करता हूं कि अभी देखो, सारे अयोध्या के सारे विषय को लेकर के जो ये प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, सारे देश में बहुत सद्भाव का माहौल है, बहुत सात्विक माहौल है, सद्भाव का माहौल है, लोग बहुत खुश हैं, उल्लसित हैं। लेकिन ये श्री राम जन्मभूमि मुक्ति यज्ञ से लेकर के अभी तक का आप सारा देखेंगे तो सारे देश को जोड़ करके श्री राम जन्मभूमि का अभियान चला है, अभी भी वैसे चलाया जा रहा है। 1989 में जब एक कॉल आई सारे देश से, तो सारे देश के लोग वहां पर थे, और 92 में जब कॉल गई तो सारे देश के लोग वहां थे। अभी जब हमने निधि समर्पण अभियान कोरोना के समय जब हम चलाया, तो क्या गिरिवासी, क्या समतल जमीन के, क्या पहाड़ों के, सब जगह गए और सबने 12.5 करोड़ परिवारों ने 12.5 लेकिन विजय शंकर तिवारी जी, आनंद दुबे कह रहे हैं कि इतना आसान नहीं है जितना आप दर्शाने की कोशिश कर रहे हैं। वो कह रहे हैं स्पॉटलाइट शिफ्ट हो जाएगा उद्धव ठाकरे पर, इसीलिए जानबूझ करके उद्धव ठाकरे को या उनके फैक्शन से किसी को या न्योता नहीं दिया गया। वो इसके पीछे कह रहे हैं कि इसके पीछे भी राजनीति है, इतना आसान नहीं जितना आप कह रहे हैं। देखो स्वाति, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न कोई राजनीतिक पार्टी है, ना राजनीतिक कोई मंच है। अब जाकी रही भावना जैसी प्रभु मुहूर्त देखी तीन तैसी। अभी वो कह रहे थे कि नृपेंद्र जी कौन है, एक भी पॉलिटिशियन, एक भी पॉलिटिक्स का व्यक्ति उस ट्रस्ट में नहीं है, आप उठाकर देख लीजिए। लेकिन इनको बोलना है। और बोलेंगे क्यों नहीं? कांग्रेस के लोगों को तो मैं बताता हूँ, 1921 में जो मोपला कांड हुआ और उनमें जो हिंदू मारे गए, मारने वाले लोगों को ये पेंशन देते रहे, मारने वाले लोगों को पेंशन देते रहे। आनंद दुबे जी भी कुछ बोलना चाहते हैं, कमरुज़्ज़मान चौधरी भी कुछ बोलना चाहते हैं, लेकिन इश्करण भंडारी अब तक कुछ नहीं बोल रहे हैं। क्विकली टेक अ रिस्पांस फ्रॉम हिम। ये दुविधा है। दिस इज द कैच-22 सिचुएशन एज फार एज द कांग्रेस पार्टी इज कंसर्न। ओपनली एम्ब्रेस भी नहीं कर पा रहे हैं प्रभु श्री राम को, और डिस्टेंस करते वक्त थोड़ा बैलेंसिंग एक्ट में भी है। विल दिस बेनिफिट बैकफायर? दैट्स द मूड क्वेश्चन। इश्करण, हाउ आर यू लुकिंग एट दिस सिचुएशन? Swati, I waited patiently for my turn. I hope nobody will interrupt me. I don't think so any thinking person in Bharat today is surprised by the Congress decision not to attend Pran Pratishtha at Ram Mandir. The argument, let's deconstruct the argument, which is that it is a BJP political event. But what is the reality? Reality is when Pran Pratishtha happened for Somnath Mandir, where a cabinet minister of the then Nehru government was one of the front people in rebuilding it, where Sardar Patel wanted it to be rebuilt, where the President of India wanted to go there and in fact went there in face of stiff opposition by Prime Minister Nehru, then it was not a BJP political event. So that time also the Gandhi family and Prime Minister Nehru chose not to go to Somnath Mandir. BJP was not in existence then. It was a Congress event. But because it was a Mandir, they took a political decision not to go there. In fact, calling it Hindu revivalism, probably to appease the Muslim vote back even as early as 1951. So then, 2019, Priyanka Gandhi is in Ayodhya. She is asked, will you go? She says no, because the matter is sub judice. Very good. Now the court decision has also come. Now Pran Pratishtha is to happen. And now we have a third reason that it is a BJP event or this event or that event. The basic underlying, the last line I will say, from Somnath
to Ram Mandir. The Gandhi family in power, then the Gandhi family in power now, has not attended the holiest days for Hindus, and that is a matter of fact which this nation has seen and documented. You know, you're saying people are not surprised. People of this country are not surprised that the Congress party has taken this stand. But, you know, some within the Congress definitely are. And I'm just going to put out the information on post by the ex-Gujarat Congress President Arjun Modwadia. And Kamruzaman Chaudhary, you can come in perhaps. Arjun Modwadia says, भगवान श्री राम आराध्य देव हैं, ये देशवासियों की आस्था और विश्वास का विषय है. कांग्रेस को ऐसे राजनीतिक निर्णय लेने से दूर रहना चाहिए था. कमरुज़मान चौधरी. Yeah, basically, you know, the main thing that Ishkiran just now brought out the reference of Somnath Mandir along with the Ram Mandir inauguration. Congress's stand in 1950s also was the same. In 2023 also it remains the same. We'll maintain equidistance from any religious event that will be milking political votes for a political party. Wait, please shut up and listen, please. Now the point here is that, you know, when they talk about appeasement of minorities for vote bank, they forget to understand that the BHP Vice President Champat Rai... Do not use this language with me. Learn how to appear on debates. नहीं, एक मिनट कमरुज़मान चौधरी, शट अप, चुप करिए. ऐसा मत कहिए किसी को भी. कोई आपसे ऐसा कहेगा तो you will also not like it. But please respond to Arjun Modwadia. आप इनको भी deserve this type of languages because they who are you to decide what he deserves or not, sir? कमरुज़मान चौधरी, you will not tolerate this. आप तो इसको tolerate नहीं करेंगे. The arrogance, Swati, this is the level of... आप इसको tolerate नहीं करेंगे तो आप किसी और के साथ भी ऐसा नहीं कर सकते. कमरुज़मान चौधरी, logic is dependent only on one thing. You can say and division this is politics. the level of arrogance these people have. And that is why this... Kamruzaman Chaudhary, respond to Arjun Modwadia's post. It belongs to only the Ramanand sect. Can you respond to Arjun Modwadia's post? राम मंदिर बिलोंग्स टू एवरीबॉडी ऑफ इंडिया. तो जाइए, कौन रोक रहा है आपको? हर किसी को बिलोंग करता है, हर किसी को जाना चाहिए. How did this person Champat Rai say Ramanand sect? Okay, you will not respond to what Arjun Modwadia is saying. Tehseen Poonawalla, you know, wasn't this a brilliant opportunity, or wasn't this the right time for the Congress party to embrace it openly and say, you know, irrespective of whoever is organizing the consecration ceremony, we are here because of our faith? You answered that question, Swati, you answered that question with your question. You used the word in your question, to quote you, opportunity. The Congress or the opposition is not about opportunity. Right time, I also said right time. Absolutely. And right time, kan aur shanshan mein hai Bhagwan Ram. Kan aur shanshan mein. 22nd नहीं, 23rd को जाएगी, 24th को जाएगी, जब मंदिर समाप्त हो जाएगा, उस निर्माण का कार्य समाप्त हो जाएगा, तब सेरेमनी समाप्त हो जाएगी, मंदिर निर्माण का कार्य समाप्त होगा, जैसे करेक्ट में सब मंदिर निर्माण का कार्य समाप्त होगा, तब जाएंगे. So when the construction is over, that is the time they will go. Why should it be on 22nd? Now let me ask another question, but this is a fundamental question that is being answered. Everything that you're asking the opposition party is right. And it's a valid question. Why isn't the BJP answering that the 4 Shankaracharyas are not going, and they're saying, listen, the construction of the temple is not yet complete. Hence, this is not an appropriate time as per the Shastras. Now, Guru Prakash, please come in. Although I've already mentioned the letter put out by 2 of them. No. But I read that, and I was just completing that. But they, even in that letter, while they respect the Honorable Prime Minister, they say very categorically, Shastras, only they know about Shastra and timing. Does Guru Prakash ji say the BJP knows more than the Shankaracharyas when they have said that it is not the correct timing? Guru Prakash, why are you doing it? Respond. No. Swati, I was patiently listening to my friend who apparently sympathizes, which I don't understand, with the Congress party. But we have to understand one thing, that only a couple of days ago, a lot of Congress spokesperson was saying that हम लोगों ने द्वार खोला था, हम लोगों ने दरवाजा खोला था. It is a very prophetic book by one of the most senior journalists in India today. In page number 88, she says, and I read, Rajiv Gandhi had thought the Muslim women's bill would satisfy the Muslim, and opening of the locks on the grill would make the Hindus happy. So for the Congress party, we must understand it is just a matter of politics. It is just a matter of rhetoric. It is not a matter of faith. Swati, I would just like to remind your viewers, in 1966, sadhus were protesting outside the Parliament House. It was Madam Indira Gandhi जिन्होंने कहा open fire कर दो साधुओं के ऊपर.
You have to understand the true nature, the true character of the Congress party. Congress party historically, institutionally, structurally has been a Hindu hating organization and Hindu hating political party, and that is the reason, be it minority appeasement. And for now, like I gave you the example, they would have no problem visiting a Shahi Imam. Okay. They would have no problem hailing the canonization of Mother Teresa. But now they would have a problem going to Ram Temple, and this is an insult. Congress party is accountable and answerable to more than 100 crore Hindus of the country today. देश के 100 करोड़ हिंदू आपसे सवाल पूछ रहे हैं. But in the lighter vein, Swati, we must also appreciate the fact that Mr. Tehseen Poonawalla, who sympathizes with the Congress party, is using the word like Shankaracharya, is using the word like Mandir, नहीं, he's also saying is using the कण-कण word में like और पूजा. क्षण हम क्षण में स्वागत राम करते है. हैं. यही हमारी जीत है. ठीक है. आनंद यही दुबे, हमारी जीत है. गुरु प्रकाश कह रहे हैं कि गुरु, आपने कहा कांग्रेस का सोल हिंदू है, कांग्रेस की आत्मा हिंदू है. गुरु प्रकाश कह रहे हैं कि बिल्कुल हिंदू विरोधी हैं जिनके साथ आज आप खड़े हैं. बिल्कुल हिंदू विरोधी नहीं है कांग्रेस. ये भारतीय जनता पार्टी भ्रम फैला रही है. अच्छा, मुझे विजय शंकर जी के प्रश्न पर एक सवाल जवाब देना है. अरे भाई, वो कह रहे हैं कि इस पूरे इवेंट से भारतीय जनता पार्टी का कोई संबंध नहीं है. पुस्तक में लिखा है, मैं नहीं कह रहा हूँ. शांत हो जाइए गुरु प्रसाद जी, शांत हो जाइए प्लीज. जब आप बोलते हैं तो कोई नहीं बोलता. पुस्तक में लिखा है, मैं नहीं कह रहा था सर. राजीव गांधी जी ने राजनीतिक उपयोग किया था, ये पुस्तक में लिखा है, कोई मैंने नहीं बात कहा नहीं. है. आप ऐसे भ्रम फैलाइए ऐसे ही. पार्टी का सिंबल तो बचा नहीं पाया. बहुत कम वक्त बचा है. लेट मिस्टर दुबे कंप्लीट हिज पॉइंट. जी जी जी. उन्होंने लिखा है, मैंने नहीं बोला. विजय शंकर जी ने कहा है पूरे इवेंट से भारतीय जनता पार्टी का कोई संबंध नहीं है. कोई दिन ऐसा बीत नहीं रहा कि मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, बीजेपी के विधायक, सांसद वहां जाकर पूरी व्यवस्था नहीं देख रहे. पूरा का पूरा कार्यक्रम अपने अधीन रखा हुआ है. कौन आएगा, कौन नहीं आएगा, कौन कहां बैठेगा, कौन बोलेगा, कौन गर्भगृह में जाएगा, ये सब बीजेपी तय कर रही है. उसके बाद ये लोग कह रहे हैं कि बीजेपी का इससे कोई संबंध नहीं. मैं तो समझ ही नहीं पा रहा. आप कह रहे हैं पॉलिटिकल इवेंट है, लेकिन सब देखते जानते बूझते आपके जो एला हैं उनको भी ये कोशिश करनी चाहिए थी कि इस पॉलिटिकल इवेंट में शामिल होकर के लोगों को बताते कि देखिए ये हमारी पॉलिटिक्स ऐसी है और हम भी जो हैं लॉर्ड राम में, भगवान राम में आस्था रखते हैं. दैट्स ऑल वी हैव इन दिस डिबेट. थैंक यू वेरी मच gentlemen for joining us. Will this benefit, backfire for the Congress party remains to be seen.